Bontari. Awe djabièrnè shete di yüli 2023, shete shete 2023, nos di Iruskin ta yama bosonan tur kinan pa anunsiá algu ku nos ta sumamente orguyoso di djele. Ta un proseso ku a kuminsá algun luna pasá kaminda ku mayoria di car dealers na Aruba a wòrdu yamá dilanti pa partisipá na un aanbesteding. Pa cambia e patruya autosnan di Korps Politie Aruba y camina cu nos a participa tambe hunto cu diferente car dealers. Nos a entrega oferta, algun siman pasa a haci test drive cu e diferente modelonan di e marcanan cu a participa y nos a destaca den e test drive y awe nos a haya sa cu nos a gana e aanbesteding aki. Nos sumamente orguyoso di esaki claro. Otro biaha tabata binti aña pasa. Ku Mitsubishi i e aña aki ta beta ku Ford. E dos modelonan mas nobo, e Ford Everest ta beta model 2024 i e Ford Ranger. Esei mi kier a bisa. Mi ta kere ku tur esnan ku ta kinan pa wak ku nan ta autonan ku ta hopi impaktante, manera bo ta wak e ta hopi impaktante. Dus Nan ta bin ku e backup di nos empleadonan, di e garantia di Ford i e mecaniconan ku ta semper continuamente wòrdu getraind. Dus nos ta sigur ku nos lo por duna e mihó servisio posibel na Korpspolitie Aruba i mi kier agradesí tur esnan ku a yuda den e proseso aki, mi ruman muhé Marcila, mi ruman hòmber Ruben i resto di e empleadonan i tambe tur esnan di Korpspolitie. Danki. Mi ta kere mi ke yama minister, no? Ok. Korsha. Dankjewel. Bon tardi. En nogmaals bon tardi. Het is vandaag een mooie dag. Mi ta hopi contento en vooral omdat wij, nou, zoals u ziet, enorm mooie auto's tot onze beschikking zullen krijgen. Cos ta hopi importante di nos, pa nos, omdat vanaf het begin dat ik hier was heb ik aangegeven, het is belangrijk dat de basis op orde komt. Mensen, middelen en materialen moeten op orde zijn. Pa e siguridat di mi hendenan, pero tambe e siguridat di nos komunidat, zodat wij op de juiste manier, op een goede manier voor de veiligheid kunnen zorgen. Voor de mensen en voor de samenleving. En deze auto's, zo aki autonan, patras mi, zijn voorzien van de meest mooie technologische middelen en mogelijkheden. Op die manier kunnen wij dus de collega's op een hele mooie manier, een innovatieve manier, zorg dragen voor de veiligheid. Ik wil ook nog speciaal en bijzonder opmerken dat ik bureauminister zeer erkentelijk ben voor de fijne en vruchtbare samenwerking in deze casus. Op deze manier, hè, onze organisatie is vol in beweging, we staan vol in desarrollo. Hè, dat ziet u in de mensen, de middelen, opleidingen. We zijn bezig met het verkrijgen van nieuwe uniformen, uniform, uniform naar Nobel. Maar ook verschaffen van technologische middelen zoals portofoons. En dat is waar het om gaat. Dat we laten zien in de praktijk, dus niet met alleen maar palabras, maar dat we in de praktijk laten zien dat we het verschil maken. En dat wij in beweging en in ontwikkeling zijn. Dus mi ta hopi contento. En nogmaals, masha danki pa tur, ook mijn collega's die het project hebben getrokken en dit hebben gerealiseerd. En ontzettend veel werk hebben gestopt ja, in het nou ja, goed voor elkaar krijgen van deze beweging. Onze vakbond, onze syndicato die ook de juiste manier altijd kritisch en reflectief is gebleven. En ook met ons samen heeft gewerkt om nou ja, te zorgen voor de juiste, passende voertuigen. En ook het bedrijf, nogmaals dank. En wij kijken uit naar ja, de volledige uitrol van deze fantastische auto's. Masha dank. Feliz tarde. Un bon tardi na tur medionan di komunikashon presente, na tur esnan ku ta sigui e konferensia di prensa aki. Pa nos e ta un momento hopi importante, manera ta konosí si wak e plan di maneho di nos ministerio, e enfoke semper ta pa invertí den e organisashonnan i den e personal. P'e motibu ei e ta importante pa bo hiba un maneho finansiero responsabel tambe, pasobra ta a base di e maneho finansiero tur e tipo di proyektonan aki ta bira un realidat. Mi kier a tuma tòg un rato breve e oportunidat pa repasá diferente proyektonan ku a wòrdu realisá pa asina elevá seguridat pa e propio agentenan polisial. Preokupashonnan ku ta ta biba serka nan ta ta entre otro pa nan por tin e materialnan adekuado pa nan por ehersé nan trabou i pa e motibu ei tin e proyekto di ICT a wòrdu ehekutá, un proyekto di riba un mion florin. Banda di esei tambe e bulletproof vestnan ku a wòrdu atkerí pa tur e personal di kuerpo polisial, radarnan i kámaranan ku a wòrdu buská pa nan por traha mas sigur i obiamente manera Korpschef tambe a indiká e proyekto di portofoons ku ta ta algu hopi importante pa nan. Esei ta trese nos awe na e momento aki kaminda despues ku un komishon a hasi tur su trabou, nos ta hopi agradesido pa e komishon aki ku ta konsistí di Kuerpo Polisial i Ministerio di Hustisia, pero hopi importante tambe tur e agentenan polisial ku a pèrkurá pa hasi e tèstnan nesesario pa di e forma ei nan por yega na e eskohensia adekuado. E ta importante pa indiká ku ta 60 vehíkulo ta wòrdu atkerí, 32 serka kinan, serka garashi Iroskina en Sons i 28 serka un otro garashi, anto esei ta speshal pa e departamento di reshèrshe. Kimen den e proyekto aki a tene kuenta ku tur departamento pa asina nan por disponí di e materialnan nobo. Di nos banda un danki grandi na sindikato di polis, na kuerpo polisial i na tur e trahadónan di nos ministerio ku a hasi esaki posibel i un danki tambe na garashi dos Iroskina Sons no solamente pa e echo ku e outonan aki ta wòrdu atkerí pero tambe pa e proyekto adishonal ku ta bai enserá ku tur e outonan aki ta bai wòrdu ekipá tambe ku e mobile data terminals nan ku ta sumamente importante pa e agentenan polisial por hasi nan trabou na manera mas efisiente pero na mes momento tambe na un manera mas sigur pa nan propio seguridat. Hopi danki y un pabien grandi na Cuerpo Policial cu e proyecto aki. Masha danki. Ya, mi ker yama bo tur esnan ku ta presente ku por wak e outonan. Esaki ta un Ford Everest di aña 2023, uno ku lo wòrdu entregá ta di aña 2024, manera mi a menshoná. I ku nos tabata tin mag di fia di un kliente ku tinel e kaba ku ta hopi kontento ku nel. I e Ford Ranger tambe bo si por wak e, esun ku nos ta mustrando akinan ta un display model, esun ku ta bai wòrdu entregá ta un modèl XLT. Esaki ta un tiki diferente ekipá, pero ta mesun tamaño i e mesun equipment den motor i transmishon. Dus boso por pasa wak nan i un biaha mas nos di Eroskin kier a bisa danki pa e orguyoso momento aki.